Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ cöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yɔm Buɔy. Ɛn Mama Mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛrɛ dhɔr min gɔaa Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛn. Ɛ lan tëë din mi tɔn mi go̱rɛ bä liak Kuoth kä tëë di bä lat kä tëë gat mi bi kɔn nɛn kä media mi tëë ti cɛ lat. Gat dit ɛmɛ mi ni ɛ liŋ yɔ kɛn ni ji̱ ji̱. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n Christian. Kä muɔrɛ Christian. Kä guurɛ Christian. Kä muɔrɛ nyɛ Nuäärä. Kä guurɛ ciɛŋ Nuäärä. Ca wä nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth ɛ cäŋ wä muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thök. I̱ ciëëc ni Kuoth kɛ nyier ɣän diaal a nhök bek kɛ mal kɛ gɔɔy. I̱ nhök, i̱ nhök kɛ gaat Kuɔth, nhök, i̱ nhök kɛ Jesus. Kɛ nhök Yecu jɛn ben in nhial i̱ nyuth nyin gua̱ndɛ thuɔ̱k kɛ naath. I̱ mɛr nyinkun ba kɛn diaal poc bi kuer wa ɣɔ̱dɛ kuädäk. Ba piny nyin gua pay te nhök nhial i̱ bi kuer nyuur kɛ yɛn i̱ cäŋ. Ɛla mɛn nyin kɔkɔn mɛn i̱ cual mɛn weri bi gua̱th ben i̱ Kuoth nhial mi ba kɛ poc kɛ jɛ. Kä yɛn gaat kɔ yiëë moth ci cɔr bi gua̱th ben i̱ Kuoth nhial bɛ wäŋkun diaal bɛ kɛ lɛp kɛ jɛ. A walɛ cäŋ kä 16 kä pay 6 yɛ ruɔ̱n 2026 kɛ video ni kä wala ka lɛlkɛ. Kɔn ci ŋän cäŋ a lal kɛ la pek kɛ duŋdä mi cä tok bä cukɔ kɛ mi duŋdä mi go̱o̱rä. Kuɔth nhial puth yɛn ɛ diaal i̱ ben tini ɛ Kuäär Yecu te kɛɛl kɛ yɛ. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth gua̱a̱mɛ ca wä liɛŋ ruac ji̱ nööŋ ɛ ka̱n ko̱ti di kɛ di ca lat ɛn tëë kä Baibol bä kuën nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Bi rɔ kulɔ liŋ kä cin mɛn Mama Mual diaal i̱ yɔ ta̱a̱ cin jɛ ram mi nhiam cin cä rɔ kul liŋ kä di cin kɛ ɣöö Baibol mi kuɛɛn jɛ kuɛɛn ɛ ko̱ ɣöö ba liŋ ji̱n puɔ̱nydu cɛ wä lɔcdu ciɛ liŋ. Mi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ wä liŋ. Kuɛn ɛ la ji̱n kä ruaadɛ bɛ kɔn cop lɔcdu la ji̱n. Biɛ kulɛ wä kuɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ji̱n luk ruaadu la ji̱n dääk kä mi jiäk kɛn mi gɔaa kɔn jɛ ŋa̱c jɛ la ji̱n. Bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ gɔaa kɛn ɣöö nɛmɛ jiäk. Mɛn ɛ bä raar i̱ ciaŋ a gaat kä kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär ci nɛy nhɔk ni ruac. Bä raan cua tekä la video ni ciaŋ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Guini ni ɣöö riet ɛ kɛl raa lar ɔ dɔ̱ŋ bä te gan weri mi tikä jɛ. Kä cieŋ mi wiee kä media ni ciaŋ ɔ dɔ̱ŋ tëë wut mi dee lɔ miɛt dee guic ɛn ɣöö ciek ɛ la wiee kɛ kui̱da kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär dee nɛy dee com kɔn wun i̱ Nuäärɛ. Kɔn mi dee lat kɔn ɛ gua̱a̱ te kɔn rɛy kuanyä. Ciɛ dhol mi cua lo̱l gat Kuɔth tämɛ ja̱ däk dhɔr a gua̱a̱mɛ ni kɔn ji̱ käny ci ram mi dhɔr yɛn däk. Mi ca nööŋ kɔn ni ca ku nööŋ kɔn ja̱ni. Kɛ na mi jiɛn na wä na kä kɔn pɛny wa jɛ lat. Yio̱w la tekɛn piny baŋä nɛ yio̱w di ca ŋuŋ. Ɛ mɛn gat ni cikɛ dee lɔ kɔk jɛn la jɛn lo̱l gat Kuɔth. Kɛn muɔ̱n bä cikɛ dee lɔ pi̱th jɛn la lo̱l gat Kuɔth. I̱ raan dee riaŋ gua̱a̱dan cieŋädan yaŋ dee nak piny baŋ kuɔ̱n dee di piny baŋ dee nööŋ ni jɛ kɛ thɔr biɛli diaal. Tin ca rial kä kumɛ. Kä ka̱ni. Ci kɔn nɛn kä mac guut thilkɛ. Ci kɔn nɛn kä lɔŋ cuk thilkɛ. Jɛn Baibol bä ruac tɛ̈ kɛ rɛydɛ Baibol bä kuɛn. Tëë gat mi ci ruac. Ɛn cua guic ni kä wa̱a̱r kɛ koc jɛn ci cuc ɛlɔ̱ŋ. Kä dee jiök yɛn bo̱r jiök dee ji̱ bo̱r te kɛɛl kɛ jɛ gaat kä car wi̱dun. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ di̱t ni kɛŋ mi gua̱a̱. Kä kɛŋ mi jiääk. Dhɔran thoŋ mi tiɛm mi ci dhɔl a lar ci kɛ lar ɔ kɔn banɛ tɛr i̱ tɛr cuɔ̱ŋ banɛ cɔl i̱ tɛr cuɔ̱ŋ dhɔran gua̱a̱ mi ni kä Bentiu. Tɛr kɛn cuɔ̱ŋ ko̱ mi tiɛm mi dee ben mi dee gua̱n ni kiɛn ni gɛ ca lar wun mi cual i̱ gat dee diak. Ɛn ɣöö mi tiɛm mi dee dhɔran ɛmɛ ben naŋ ɛ dee naŋ ku yɛn ɛ da̱a̱m ŋu kɔn gaatkun ti tëk tini. Dee bi yɛn ɛ ɣöö bi yɛn bi nɛ yɛ gam. Ji̱n gat mi ku ruac mi naan bi video di bä lɛp ɛ te a ba nɛn ɛ dee kɔ̱kiɛn. Kä bi video dee bi biɛl ɛ wä jäk. Thilɛ mi dee la lɛp ni mɛ gat dee kɛ ji̱. Duŋni ɣöö kuoth dapä dee mi daam nɛ ji̱. Ɛ jɛn bi cär ku luk ɔ la jɛn. Kuoth do̱o̱ la cual i̱ kuoth do̱o̱ nuäärä. Ɛ jɛn bi cär ku luk ɔ la jɛn. Wut mi cual i̱ ga̱a̱c ko̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial ci dap di cɛ thuɔ̱k kä cɛ lɛ gaat kɛ tɛ̈r rɛy lɔɔk ga̱a̱c gua̱ndan. Ɛn cä lar yɛ cieŋ ɛ nyiɛ gaat kä ram mi kui̱ jiɔn ɣöö kuäth support i̱ kɛ ɣöö ba ji̱ wä näk. Lo̱k ɛ ji̱. Lo̱k ɛ ji̱ kɛ lo̱k in thuɔ̱k. Köömɛ dan ɛ ciɛl ɛ ko̱r känɛ ji̱ naŋ duel gɔ̱rä kä Uganda, känɛ ji̱ naŋ duel gɔ̱rä kä Nairobi, känɛ gat ku känɛ kä moc kɛ kuän. Cieŋ ɛ ci ko̱r ku ben bɛ lar ɣän gat cieŋa. Kuäran jɛ naŋ ɛmɛnɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö kɔn gaat Nuɛri mënɛ yiey kɔn pal piny. Mënɛ yiey ku pal piny. Ɛn ɣöö ŋaŋ mi ci ko̱r kulɛ tuɔɔk ɛ jɛn mëë bi kul ben cɔl mɔ kɔn ji̱ dhɔaariɛn. Kä cäŋ cɛ lɛ ko̱r cɛ nɛy nɛn la nɛɛkɛ. Nɛmɛ mëni ɛ wä naŋ kärɔɔdu kɛ riɛt ɛmɔ ji̱n kärɔɔdu. Ji̱ ram mi kuun mi cuali Kuën Nyalɛw support. Kɛ ɣöö Kuën Nyalɛw mëë tëë rɛy dhɔaran a cɛl mi ci rɛt kä kɔn ɛ cäŋ a kɛl. Ci lɔc tɛ̈ ɛlɔ̱ŋ ɛ man Nyalɛw. Kɛ ɣöö man Nyalɛw ja kui̱ yiëër kɛ na kɛl. Cɛ wä luny jɔk kɛ na kɛl. Nyalɛw Kuoth Nhial puɔth mama. Ɛ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ ji̱. Ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö dhɔr köömädan ca ji̱ kuɛn thi̱n kä ci dap thi̱n. Ciɛ jɛn kuël a gatdu mɔ kä ruaadɛ tëë gatdu kɔ̱kiɛn guic yɛn ɣöö do̱n Nuɛri gua̱a̱k kä gatkɔ. Jɛn i̱ ŋän a lar kɔn man dap bi diaal ɣöö mi ci Kuoth kɔn ka̱m gaat ti ruëc. Ji̱ lat kui̱du kä gat. Ɛ biɛ bɛ lat kä midian ɣöö wut ɛmɔ ciɛ mar gat na mɔ wec gua̱a̱r cäŋ kä nyan. Ruɔ̱n ɛ danɛ te ja̱ŋ mɛ tɛk kä na tɛk tɛk ɛ cieŋ mi ci gatdɛ mi ca na nöŋ ci kä nöŋ ni mi cual ben tiɛk. Mi ci kä nöŋ ɛ cu ko̱r bɛ rom cua gat bɛ moc buɔ̱n mi di̱i̱t. Kä mi tɛɛr ɛ ko̱r mi dan tëë kui̱ ja̱n mi ci buɔ̱t ben cuɛ wä cä luaak gua̱a̱r ɛ cä ŋic. Mëë jɛn i̱ biɛk kɛ cu man wä nak ɛ jɛ bian ɛ cän ɛ go̱r cän go̱r nɛn ɛ ko̱r jɛn ɛ ja̱ŋ ca wä dap ɛ ciek ja̱ŋ ɛ yɛ dap ŋän. Ma lar ɣöö mi cɛ bä raar jiɛn ɛmɛ mi dee i̱ buur ciɛ dap ŋän cuɛ li̱w pi̱c. Kä li̱w ɛ näk ɛ ŋun näk ɛ duärä kɛn ɛ yiök ɛ ti cɛ mɛk nikɛ. Ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaat kä cɛl mi ci thuk dee yɛn ɛ guic ɛn ɣöö kɛn kua̱r kɔn diaal ca kä yɛn kä cɛ jɛn. Ci ɣa̱c ɣöö cɛ ria̱th cɛm bi nɛ kɔn lony gaat kä Kuoth Nhial te nhial ɛ jaathin. Walɛ cäŋ ɛ wäl bäkɛl. Kä pay bäkɛl. Kuoth in te nhial gua̱a̱th mɔ mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn duer jaathin Kuoth cakɛ jaathin. Mi cak duer mi cual i̱ Nuäär känɛ cak ɣöö jɛn i̱ ba yic yic. Duer mi cual i̱ Nuäär känɛ cak jɛn i̱ ba kuany. Cɛ cak ɣöö ram mi dee duŋdɛ dee lat. Yɛn gaat Nuääri ciɛ mari ŋu la jɔc kɛ yɛ kɛ cäŋ ko̱o̱rä kä mi ca cäŋ kuan mi cä ben ba yio̱o̱k kui̱ wec Nuäär ŋɔa. Ci yɛn gaat kɔn ku lat te mëë bia ben nyieny kɛ lɔw kuɛ ci lɔth kɔn kɔ lɔw buɔ̱mɛ te yɛ lɔw a jɛn buɔ̱mɛ tekɛ nɛy. Ji̱n gat dämɛ ruac. Bi ben nyuɔ̱th ni wal. Ji̱n ɛŋu kän yɛ lat dɔ̱ ji̱n wut ɛmɛ mɛ cual i̱ ma kuec luɛth mëë bä dhɔra ben cuath. Ci gua̱n ni kɔ cikɛ näk ci man ni kɔ näk. Ala wä ɛ jɛn ji̱n ram ri rɔ kuɔl liak kɛ jɛ wal ciɛ tɛm ruac kɛ jɛ mi cär kɛn ma gat dä lɔ da tɛth kɔn guur diaal kɔn muɔ̱ɔ̱r diaal guic wee muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn dä muɔ̱ɔ̱r. Riet dee ci lat pan thil lɔcda mi tɛth kɛ jɛ. Cäŋ a kɛn. Duundɛ ɣöö mi nhɔk Kuoth Nhial a te nhial ɛmɔ ni cät mi ca la thiaŋ nyaatdä ni nyandɛ ɣöö tëë jɛ mi a nööŋ ɛ riɛk ga̱a̱c kɔk mi bä dhɔriɛn ben däk. Ɛŋu lɔcdan tɛth dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba wec gua̱n ɛ ba bɛ näk? Ci ji̱n gat ɛmɛ ku ruac. Ɛŋu tɛth kɛ lɔcdu mɔ ko̱dɛ yɛr ɛ näk kärɔ̱dun yɛn gaat Nuäärä? Ɛŋu ca lät ɛmɔ gaat muɔɔr? Wä cieŋädan ëë cia nɛn ɛ ca kä bi köp ɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ cikɛ lo̱c jɔk. Cikɛ ben ŋa̱r mɛ gaat nyɛ tiɛn jɛn tiɛn te baŋ bä kɛ gua̱n ɛ kɔn kulɔ te pac pac jɔk wec bunyni. Kä te nɛy kɛ gaat cärkɛ yɛ ti kula ruac ɛ ɣöö ku yɛn luɔ̱c nɛy näk yɛn nɛy. Ɛ bi raan a lar ɣöö buɔ̱m ni mɛn ɛ kɛɛliw bä luɔ̱c rɛy dhɔn Nuäärä. Kä ka̱n gat jäŋ ɛmɛ mɛ nɛn ruac ɛ lar ɣöö buɔ̱m ni mɛn ja̱ŋ ɛmɛ bä luɔ̱c ni yɛ yɛn gaat ja̱a̱n ka̱n ɛmɛ nɛn kɛ waŋdä kä la bidio bɛ lat. La nɛn ni gat Nuäärä. Kɛ yio̱w ti kiɛn ɛlɔ̱ŋ kä cuɔ̱n mi diɛn ca ba dhɔn Nuääri ja̱a̱ni. Kä mi ca lät kä ji̱ wut mi cual Salva Kiir ja̱a̱ni. Kä wut mi ca lät kä ji̱ wut mi cual Makuei Lueth ja̱a̱ni. 1991 mi la lat ɛmɔni ciɛ ko̱r ɛ nyieeny ɛ kɔn. Kɛ kɛ ɛn ni jɛn bɛ ben cuɛ rɛy dhɔaran rɛy lɔw Nuäär ɛn jɛn ɛ cueth ɛ jɛ. 1991 gaat kä cueth cɛ ram kɛm dee wä lɔcdɛ mi cɛ lɔc ma bo̱o̱th dhɔl mi cɛ kuoth dhɔŋ. Yɛn gaat Nuäär kɔ̱kiɛn cɛ dee wä lɔcdun. Ma bo̱o̱th dhɔl cieŋ ni ɛ puɔ̱ny buɔ̱ɔ̱ni kɛ ti biɛ näk. Buɔ̱ɔ̱t da̱ŋ bäŋuan ti wa ca bär kä jɛ ɛ wut ja̱ŋ ɛ cä kɛ da̱ tim ɛ kɛn buɔ̱ɔ̱t tɔ̱ rɛth kɛ ja̱ŋ ni puɔ̱nydɛ. Cieŋ tëë mi cɛ ku lo̱k cɛ ɛn puɔ̱nydɛ mi tëë mi cɛ lo̱k kä wut mi di̱i̱t mi cua Riɛk Macar tëë ku mi cɛ lo̱k ka i̱ ɣöö dee ben nyuur luaak damadan. Kä guɛy ɛ cɛn dee li̱w. Kɛ ɣöö di̱t ni ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö dee ɣä kɔŋ ni ja̱ŋ ɛ bä kɔr ja̱ŋ. Kuäran ni Ga̱a̱c Tut mɛ nak ɛ jɛ gat lɔk ɛmɛ diɛl kä ram mɛ näk ɛ jɛn wut bi cɔal Makuei Lueth. Kɛnɛ Garaŋ. Dee cu ŋot bä yɛn gaat ti nɛ dap tin cia mi̱r bä. Ɛ dee ruɔ̱n ɛ cua bak dee ja̱ŋ ɛ näk ni kua̱rkun. Ɛ kueth mi loc kɛ ŋa, kueth mi loc kɛ Nuääri diaal. Ciɛ ram kɛl wi̱i̱ kä Nuääri diaal. Ɛn ɣöö cɛ lɛ yɛ lɔt mɛn ɛ kua̱rkun ɛ kɔ kä näk ɛ yɛn kärɔ̱dun cɛ lɛ mɛ cɛ bä raar wun mi cual i̱ Salva Kiir. Cɛ bä lat ɛ ɣöö kɛn Nuääri kɛ näk rɔ̱diɛn tɔ̱ kärɔ̱. Cieŋädan wi̱i̱ kɔn kɛ wun mi cual i̱ Makal Kuɔl te cuk duɔth ni ji̱n, ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn ji̱n ku gal lɔɔk ɛ lɔ näk tɔ̱nä. Kä cieŋɛ ci kɔn käc raar kɔn diaal kɛ wun mi cual i̱ Makal Kuɔl. Ɛ tämɛ lɛn ŋuɔ̱t ɛ Makal Kuɔl. Cieŋ ni jɛ mɛ panɛ ci dhol wän na guamɔni. Ɛ mi gua kä yɛn gaa lɔkä. Yɛn ni kɔn i̱ ciɛ ji̱ kɛ pi̱c ɛn bi dhɔran däk. Cuarɛ ja lar ɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ malä la bɛ ja lar ɛ kɔn kɛ kɔn ɛ ti ciɛ ji̱ kɛ pi̱c ɛ bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri bi nɛy näk. Kɛ yɛn kɛ yɛn na̱k nath ti bi ji̱ ɛ bi dhɔran ɛ bi kɛn ɛ tim ɛ cɛl kɛn. Tɛth lɔaac ji̱ rɛw dee wä rɛy dhuaara kä Burɛ Biey. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ca nɛn ɛn kä midia kɛ duel walɛ lɛ rɛ Burɛ Biey. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kuäär ɛn te kä Burɛ Biey ca duel wal in guanan ca lat ɛ ciɛ cuk ɛ ca nɛn ɛ wi̱ny muɔ̱n kɛɛliw. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kuäär ɛn kä Burɛ Biey kä warada Burɛ Biey. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ ji̱. Ɛ Kuoth Nhial puɔth te diaal. Tin ci nɔmɔ ti ci te diɛn thop thi̱n. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kumɛ mi la kumɛ Ethiopia. Kɛ ca wä mi gɔaa mi ci raan ɛ la̱t ba nyuth ɣöö nɔmɔ mi gɔaa. Kɛn dee la̱t. Rɛwdɛ dee luɔc kä ji̱ ji̱n kuäär ɛn käp dhuun. Ɛn ɣöö män tëë pan nyɔk kɛ go̱r gatdɛ bikɛ jak. Go̱rkɛ bikɛ jek män tëë pal lo̱cni kɛn i̱ wi̱c, kɛ lo̱cni wi̱c. Ciɛ yɛn nyi̱t i̱ gaat kä bidio nɔmɔ yɛn ɔ jek. Buar in cia lɛt kärɔɔdun. Bɛ wä mɛ kar gankun. Mi jek ɛ cia lɛt kärɔɔdun. Bɛ wä mɛ kar gankun. Kɛ ji̱n cu gaat ku beny piny i̱ bi lan te kɔn ɛ lät yɛn kɛ. Ti lät yɛn kɛ ciɛ ti dee mɛn kɛ la̱t. Ɛ la guic in ɣöö kɔn muɔɔrikun ɛ ti kɛ guurikun ti mi kun nɛy kulɛ wä li̱w. Yɛn pa̱nykun i̱ bia lɔ la̱t rɛy nuääri la ja guic ɛ cäk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö luäk kɛ yɛ wi̱c cia luäk liŋ. Dee jiök ɛn ɣöö yɛn kua̱r diaal ɛ käp wardan ɛ kɔn kä Ethiopia. Mɛn ɛ kɔn luɔc kɛ jɔk kɛ cikɛ rɔ tin dap, dap a tɛt kɛ wuni. Mi tëë cieŋ mi guam mi pä rɔɔd piny ɛ guic ɛn ɣöö mɛ wa gua̱l latdɛ mɛni, wa go̱o̱rä gat kɛ kui̱c bia guic gua̱l ɛn ti lätdɛ. Da̱a̱ mɔ tɛt jɛ, te mɛ tɛt jɛ, mɛ tɛt jumɛ kuan a lɔ ni thi̱n cieŋ ɛ tɛt kɛ jɛ. Kä kän mɛn kɛ rɔm ɛ yɔc bikɛ ti ciɛ ti a lat ki Ethiopia kän kɛn ɛmɛ lat. Jal luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn ji̱ män ɛ kɛn män kun i̱ cia nɛn raan kɛ män. Mi ti kɛ nyal bä jɛn nyar mi ci nɛn. Yɛn wuni bä kɛn gatkun ti cia nɛn lɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn kä media. Ɛ buar mi di̱i̱t. Kä kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ba ben ɛ kɔn diaal. Ala ɣöö Baibol ɛmɛ cɛ lat kä di̱t Dee-bid ɛ ciökä jɛ, 47. Di̱t Dee-bid ciökä 47. Ku rɔ mëë wä jek thi̱n ɛ kä mama mual diaal rɔɔdɛ jek ɛ thi̱n. Ɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi a cɛ nyäl kɛ rɛydɛ. La lɔcdä jakä tɛth, kä bɛ lɔcdä jakä tɛth bä gɔaa ti thi̱n ɛnɛ. Duundɛ ɣöö cä bi kuɛn kɛɛliw. Bä ka̱n riet tɔɔt rɛydɛ gua̱a̱mɛni. Kɔn gat kä cakɛ dɔ̱ŋ ni kuën kɛ nini. Ɛ la gua̱a̱mɛ cɛ tha̱a̱ny ɛ tha̱a̱ny i̱ ta̱a̱ ram mi gua̱n nyuɔɔni kɛn ta̱a̱ ram mi gua̱n cuŋni. Ɛ jɛn i̱ cu gak kɛ kui̱ nɛɛni ti ji̱ nyuɔɔni. Kä cu tekɛ tiɛɛl kɛ kui̱ nɛɛni ti la̱t kɛ jiäk. Ɛ jɛn i̱ kɛ ɣöö bikɛ rɔɔl ni ɛ täämɛ kɛnɛ kɛ juaac. Kä bikɛ li̱w ni ɛ täämɛ kɛnɛ kɛ juaac ɛ tɔ̱ɔ̱c. Ŋäthni Kuoth Nhial lätni mi gɔaa bi tëkdu jiec muun kä bi tekɛ mal. Go̱o̱r tɛ̈th lɔaac kä Kuoth Nhial kɛ bi ben ji̱ ka̱m tin go̱o̱r lɔcdu kɛ. Käm ni rɔɔdu Kuoth Nhial ŋäthni jɛ bɛ ji̱ luäk. Bi cuŋku ji̱ jak kä riaw cänɛ kɛ ba wa̱a̱. Kä bi thuɔ̱ku ji̱ jakä buɔy cɛnɛ kɛ cäŋ däär. Päl rɔɔdu piny li̱em ni Kuɔth Nhial. Cu gak kɛ ram mi jiäk ria̱ŋ kɛnɛ ram mi lät ca̱a̱p ti jiäk. Päl gak kä päl ŋɛɛny. A lɔcdu ci jiäk, jiäk lɔaac bɛ nöŋ ni ji̱, bɛ naŋ ni ji̱ rɛy rikä. Kɛ ɣöö bi ji̱ nyuɔ̱ɔ̱n woc kä bɛ nɛy tin ŋa̱thkɛ ni Kuɔth Nhial mun ciɛŋ. Bi nɛy tin ŋa̱thkɛ ni Kuɔth Nhial mun ka̱n a la duŋdiɛn. Kuanɛ pek ni a gua̱a̱mɛni. Ala ji̱n kɛ riet diaal i̱ kuɛn i̱ ku rɔ mi guic thi̱n. Riet diaal yɛ kuɛn ti ku rɔ guic. Ti lätdi mi dee kɛ rɛy Bayböl mɛnɛ. Ni kɛn mama mual diaal a wä ni kä do̱ri mi la do̱r nuäärä. Kɛn ti ti mi rɔ guic thi̱n. Kuan ɛ gat ɛ mi ci ruac kuan ɛ bɛ nɛn ɣän ɛ video dee ba video mi tɔt cɛn ɛ go̱r ɣöö bä jäny ɛlɔ̱ŋ. Lɔ tɛth yɛn i̱ diaal i̱ ben tini ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ wec Nuɛr in di̱i̱t kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia kä Europe kɛn Africa kɛ liw. Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ dhan Nuɛr ba̱a̱y. I̱ yɔk gat nɛmɛ jɛn ɛ general ɛ bia kulɛ guic ni kɛ wa̱a̱r kɛ mi kɛ wa̱a̱r general ɛ. Kä yɛn nya bo̱r jiökni diaal ɛ ti gaat kä wä rɔ̱dun kɔr wun ɛmɛ. Yɛn gaat diaal ti tekɛ pi̱i̱ kɛm ti ti gaat kä wä rɔ kɔr wun ɛmɛ. Kö yɛn kumɛ mi ɛ kumɛ ci cieŋɛ dan ɛ kɔn ɛn wun mi cualä Red Belt. Ca kok bieyni diaal ɛn ɛ kiɛn. Ji̱n mi cuŋ i̱ gua̱a̱m ɛ gat i̱ cuŋ i̱ la gat Nuɛɛrä mi daam ni cieŋ mi cual i̱ mual diaal. Yɛn nyiŋ diaal ti gaat kä car i̱ wudun ɛ dhɔl lɔɔk i̱ ci däk kɛ yɛ. Ca wä puɔth i̱ jiɛk ɛ jɛ kɛ raan kä ca la rɛy riet ni kuɔth i̱ liɛŋ ruac i̱ nöŋ ɛ ka̱n kä ca kɔn jiön ɣä lunh i̱ guur i̱ kɛn muɔɔr i̱ köö ba ji̱ puɔth i̱ bi tëkdu bɛ jiɛ nyui̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi la buɔ̱t kä la video wär kɛnɛ cäŋ dee nhök dee kɛ yɛn gaa lɔɔk ɣä diaal kur wi̱i̱ ni bɛ thil kɛl mi te jɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn nhɔakä yɛn diaal. Mi ruac jɛ gaat Pangak nhɔakä kɛn diaal. Gaat Bentiu nhɔakä kɛn diaal, gaat Ji̱-keny nhɔakä kɛn diaal, nhɔakä do̱ri pic. Kɛ lɔcdä min gɔaa cä lat jɛ cän kany ni jɛ. Cä lat ɣöö ɣän latdä mi ka̱m jɛ Nuäär diaal ɛŋɛ ɣöö dee gat Nuäär pat tɛn ɛmɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mi lat ɣöö dee gat Nuäär pat tɛn ɛmɛ cɛ dee mi tuɔɔk. Kä nɛy rɛy ja̱a̱ŋ kɔn diaal ɛ te kä Awil tëë lɔcdä ji̱ Awil diaal. Mɛ man pɛlɛnikiɛn yɛn ji̱ Awil diaal tëë lɔcdä kɛ yɛ. Kɛ yɛn cia thuɔ̱ŋ i̱ gul yɛn ɛ Kurithiɛni. Kä Kuoth japɛ yɛ kɔn jiɔl la thop ɛ thuɔ̱k i̱ jakä lɔr ca kɔn jiɔk ɛ pastor Daniel. Cɛ lat ɛ ɣöö Kuoth Nhial mi ji̱ ram mi thilɛ la kɔn ɛ woc ni duarɛ yieenäku. Ŋut dee kɔn rɔ kulɛ kɔak ɛ jamänä. Ala yieen ni di kɔn ɛ ŋa̱c ala yieen den mëë ci jiäk Kuɔth Nhial mëë cɛ pär kä kɛ gua̱a̱ yiet kɛn ɛ thi̱n kɛ wäär cukɛ dual. Cɛ wee yɛn i̱ cual dual nööŋä ni Yecu tɛth kä luaac. Cieŋɛ dap bɛ kuäär an Yecu Kritho. Cieŋɛ dap bɛ kuäär Yecu Kritho ca wa̱a̱ ram ɣöö thok duël yɛn i̱ ji̱n ba jiök go̱o̱r thok duël lut. Yɛn gat i̱ kuɔ lar wal ti̱i̱n ɣöö dee Lɔw i̱ bi Lɔw rɔ näk kärɔɔdiɛn, dee Ji̱-keny rɔ näk kärɔ, dee Pangak rɔ näk kärɔ, dee Bentiu rɔ näk kärɔ. Ca yɛ go̱o̱r thok duël in diɛn thiec yɛ ca yɛ go̱o̱r thok duël in thok duël diɛn ca yɛ go̱o̱r thi̱n nɔni. Rɛy riet ni Kuɔth. Kä rɛy do̱l a do̱l Nuäärä ca yɛ go̱o̱r thok duël diɛn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö päl dämuɔɔri kä köö cɛ tekɛ dee köö ti di̱i̱t dee kɔn lan kɛ. Ci yɛn di̱t ɣöö di̱t rɛ kɛl ɔ ma bo̱o̱th dhɔl mi go̱o̱r ɣöö dee yɛn bɛ ruac. Cieŋ tiɛɛri jiäri kɔn lät kɔn dee kɔn rɔ päl kä köö di̱t ni ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Di̱t ni kɛŋ mi gua̱a̱. Mëë dan i̱ kɔn la lar kɔn Nuääri ni ɣöö gat ɛmɛ mɛ ca näk a kɔak ɛ wec jɛ duɔ̱p ɛ dee kɔn lat ɛ walnɛ. Ɛn ɣöö nɛ kɔn diaal dee kɔn kɛ päl kä. Ma bo̱o̱th dhɔl mi cɛ ku duɔth ɛ ku duɔth rɛy wec ɛmɔni kä ma bo̱o̱th dhɔl cäŋ ɛ ca jiök ɛ ma li̱c cia wut mi cär kɛ jɛ. Ɛ leny ɛ jɛ kɛ guɔ̱r ca ŋäc jɛ rɔ wut ɛmɔ leny ma bo̱o̱th dhɔl ɛ guɔ̱l. Kä ma bo̱o̱th dhɔl kɛn ɛ tɛt kɛ ni kɛ nany ɛ wa̱n kui̱c kɔn. Ɛ kuäär mi di̱t mi ca dee bi lar walɛ Malaysia. Kä walɛ jɛn ma bo̱o̱th dhɔl mɛ däk dhɔl lɔkä. Kä jälɛ buɔ̱ɔ̱r da̱ŋ bäŋuan di ca lät kä jiök wut mi cɔal ma kuec liath kä cɛ kɛ tim. Cieŋɛ da̱a̱n dhɔran mi ɛ wec mi tekɛ mal. Cɛn mi dee lɛ cueth cieŋ kɔn. Kɔ cieŋ ina cu gak ci na gak dee kɔn päl kä kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱, kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Dee wä nɛy tɔk kɛ nɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ciɛ ma Riɛk Ga̱a̱c Kɔk lɛ dee kɔn ɛ gɔaa kɔn yaŋ buɔɔr ay ɛ wec dee ca wä duac mac. Ɛn dee kɔn päl kä kɛ ciöt wut mi cɔal Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Kä cieŋɛ dan dee cuɔth kɛ na kɛ nɛnɛ yop päl kä ciöt wut mi cɔal i̱ Kɔaŋ Cuɔl alɛ kɔm mi kɛ ŋa̱t walɛ. Ay Kɔaŋ Cuɔl ɛ kɔn nakä na mɛ wec mi cɔal i̱ Makal jɛn ɛ kɔn mɛn ɛn kɔn cieŋɛ dan nakä na Makal. Tiɛ thi̱n ɛ Kɔaŋ Cuɔl ɛ jɛn walɛ kä kɔn. Kän i̱ cɔal a näk nɛ kä Makal. Mi raan a guic ɛn ɣöö ni mi ci dämaar mi yɛ kuäär ɛmɛ jek kä tiɛ kɛ luɔt cɛ luɔt gat kä cäŋ kɛl. Di ɣöö mi ci waŋdun cɔɔr bakɔ pal bakɔ kuɔc cuŋni cɔal i̱ piny. Kuɔt da bä da kɔn män weri bakɔ cɔal piny wä bɛ waŋ ran lɛ bɛ dee kä mi jiäk kɛn mi gɔaa bɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛ mi kui̱ dee kä mi jiäk kɛn mi gɔaa rɛy tiɛkä dɛ nɛ Kuɔth Nhial cɛ lɛ luɔt i̱ pi̱c. Kä cäŋɛ Kuoth Nhial dee ŋuɔ̱r a thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn ɛ kɔn kulɛ jiök. Ɛn ɣöö ji̱n mi cia kuec kä cia lät ɛn ɛ ŋuɔ̱r a thuɔ̱ɔ̱dɛ. La riet Kuɔth ti wer kä Baibol yɔ biɛ kuer rɔɔd biɛ jek. Baibol ɛ kuer yɔ mi ji̱ ram pay ben ɛ di David ciökä jɛ naŋ dee wut ɛ bärɔw. Ta̱a̱ ram mi gua̱n nyuɔɔni kɛnɛ ta̱a̱ ram mi gua̱n cuŋni. Ko̱ ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth rɛy riet nɛmɛ kä buk ɛmɛ. Ɛ jɛn i̱ cu gak kɛ ram mi lät ca̱p ti jiäk. Kä cu tekɛ tiɛɛl kɛ jɛ. Ko̱ jɛn bɛ rɔɔl yɛ tëmɛ ce̱tkɛ juac ti ɣɔ̱c. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth ca wä päl i̱, ala wä cɛ ca lat gɔmɛn ɣöö ji̱n i̱ päl gakä päl ŋɛny. Kä jiäk lɔaac puɔ̱ny ni jɛn ma nööŋni ji̱ rɛy riɛkä. Mi lɔcdun ɛ jiäk ɛ tääk ɛ dhɔn Nuääri tiɛ ti nɛ la̱t wec gua̱a̱r kä thil mi ci nɛ la̱t. Ɛ jɛ riɛk dee mɛ ca nɛ rɛy riɛn yɛ Kuɔth wä kuɛnɛ bɛ wä cop rɛy luaacdu. Wiaa kuɛnɛ jɛ wun mi cual i̱ Mabothɔl. Wiaa kuɛnɛ jɛ wun mi cual i̱ Gat Nyakiɛɛr. Nɛy diaal i̱ caŋ nɛy jiäk liɛŋ a Baibol ɛmɛ di Dee-bid cukɛ jɛn 37 mi ni a wä liɛŋ. Cä kuɛn mi naan bi ji̱ yɔk kä tuk dee mi cä kuɛnɛ. Kɛ duŋni ɣä ka̱n ɛ thuk kɛ li̱w kɛ ɣöö tëëkɛ ben nyin ŋuan. Bi rɔ wä liɛŋ mi dee ken kɛ ji̱ thi̱n. Kɛn mama mual diaal bä liɛŋ mi dee ken ɛ ŋäc thi̱n. Ɛ lar ɛ Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn ŋa̱cɛ dee kä mi jiääk kɛn mi gɔaa kä ŋa̱cɛ do̱rä. Ŋa̱cɛ gua̱a̱th dap bɛ ŋäc thi̱n. Ŋa̱cɛ jiɛn wä ci Kuoth cak rɛy do̱r mi cuarɛ Nuäär cir bɛ nöŋ ni jɛ riɛk. Bɛ nöŋ ni Nuäär mal. Dhɔn Nuäär mi ca ŋä dap thi̱n kä ca ŋä kuɛn thi̱n, cien bi nöŋ ni jɛ riɛk, bi nöŋ ni jɛ mal. Dhɔn Nuäär mi ca ŋä dap thi̱n kä ca ŋä kuɛn thi̱n, cien bi nöŋ ni jɛ lam, bi nöŋ ni jɛ puɔ̱th. Dee Kuoth Nhial jiök cär kɛ wun mi cɔal Dee-bid mëë ca kɛ pɛc ca jiön wä bɛ ki̱n nɛy dit. Cɛ wäth lɛpdä ni mɛ bi Kuoth jiök ɛn ɣöö rol ɛ biɛ rol ɛ cäŋ duɔ̱ɔ̱r a cä lat. Thok dee gɛk. Kɛ cɛn dee bɛ pa̱th thom kɛ ji̱ tɛ̈r yɛn yäŋ nya pɛc. Dhɔrandan tëëkɛ män ti tëëkɛ gaat nyiet ti wa.